about synapses and neurotransmitter. قد العدد. عندهم نايمين. Synapse is a specialized junction where an axon terminal contact another neuron or cell type, by which excitable cell communicated with another, then information is transmitted from one to the other. As the nerve to nerve, synapse is nerve to muscle or a neuromuscular junction, and nerve to gland term neuroglandular junction. هي وسيلة نقل المعلومات between two cells. هاي ال cell ممكن تكون nerve to nerve أو ممكن nerve to muscle نسميه neuromuscular junction، أو ممكن nerve to gland to be secreted its hormone نسميه neuroglandular junction. Specialized junction where the axon terminal contact. قلنا احنا ال cell بيها cell body و dendrite وال axon، نهاية ال axon هي ال axon terminal conjugated with another cell. Okay؟ فيصير ال conjugation between ال axon terminal and dendrite from the next cell. Synapses is the functional connection between a neuron and second cell. In the central nervous system, the other cell neuron، بينما بال peripheral nervous system من اسمه سنترال يعني راح تحتوي كلها neuron، يعني ال brain وال spinal cord هي كلها neuron. بينما بال peripheral nervous system ممكن تكون muscle، ممكن تكون gland. What are the components of synapses؟ يتكونون من ثلاث أشياء اللي هي presynaptic، synaptic تكون وسيلة الاتصال previous cell and next cell، تكون presynaptic، synaptic membrane و postsynaptic، presynaptic و postsynaptic. Synaptic knob أو presynaptic cell اللي هي تحتوي لنا neurotransmitter، تحتوي لنا الناقل، يحتوي لنا الإيعاز العصبي. Okay, synaptic cleft or synaptic space contain enzyme that destroy that neurotransmitter. يحتوي لنا هذا synaptic cleft أو synaptic space يحتوي لنا الإنزيم، enzyme degradation or destroy that neurotransmitter، بس مو كأي neurotransmitter، لا، من يكون فاض عن الحاجة. احنا نحتاج neurotransmitter release from presynaptic، راح يجينا ال action potential او الايعاز العصبي from cell to the another cell، ينقل لنا اياها عن طريق هذا ال synapse. Okay، فيكون ال neurotransmitter الفاض عن الحاجة ممكن يسوي له degradation عن طريق الانزيم الموجودة بال presynaptic membrane او space. ال postsynaptic membrane contain receptor of this neurotransmitter، راح يجينا ال neurotransmitter ويقعد على ال receptor موجودة بال postsynaptic. Okay، يتكون من ثلاث اجزاء: presynaptic يحتوي لنا neurotransmitter، synaptic space يحتوي لنا على enzyme that degradation the excess of neurotransmitter, and postsynaptic membrane that contain receptor for that neurotransmitter. Okay? Okay? Okay. There are two types of synapses, either electrical synapses or chemical synapses. أكثر شيء هي يعني اللي إحنا نحتاج هي نقل إيعاز الكهرباء، تحتاج neurotransmitter، neurotransmitter أكثرها مواد كيميائية يعني، okay؟ بس أكو فد أماكن نحتاج بها إنه ال synapse يحتوون ك electrical impulse، مو نحتاج neurotransmitter. Synapses, type of synapses of electrical synapse. Electrical synapse allow current to flow from one excitable cell to the next cell via low resistance pathway between the cell called gap junction. شلون اذا شايفين between ال cardiac muscle فد يوصل لنا فد مكان انه ما يحتاج high resistance، ما يحتاج مقاومة عالية، يوصل لنا الايعاز. شلون ال SA node ال autorhythmicity تنتقل من مكان from one cell to the another. Okay, which are account for very fast conduction in this tissue, like the cardiac ventricle muscle, uterus, and bladder, allowing cell in this tissue to be activated simultaneously. قلنا شلون ال SA node يعني يعطيها autorhythmicity، يعني تشتغل بوحدها، ensuring that contraction occur in coordinated manner، تكون يعني rhythmic manner. بينما ال chemical synapses transmission across the majority of the synapses in nervous system in one direction that occur through the release of chemical neurotransmitter. من اسمها chemical راح تحتاج neurotransmitter، مادة كيميائية، وهذا ال transmission تكون one direction. يعني هسه مثل هنا. يجينا ال impulse from one cell to the next cell. قلنا هاي ال axon، نهاية ال axon terminal connected with another cell اللي هي dendrite، يجي يستلم ال receive ال impulse من عندها. هاي ال direction unidirection من one cell to the another cell، ما راح يرجع بالعكس، bidirection، one direction. هذا chemical synapse through the release of chemical neurotransmitter from presynaptic cell. There is gap between presynaptic cell membrane and postsynaptic membrane, both called synaptic cleft or synaptic space. Information transmitted across the synaptic cleft via neurotransmitter substance that release from presynaptic and bind. هو يتحرر لنا ال neurotransmitter، الناقل العصبي او الماده راح تتحرر لنا، تتحرر من ال presynaptic وتجي تشتغل على ال postsynaptic، لها receptor على ال postsynaptic. شلون تجي تشتغل هذا ال neurotransmitter وشلون راح تنقل لنا الايعاز من خليه لخليه؟ An action potential in presynaptic cell causes calcium channel to open. راح يفتح لنا ال calcium channel. Action potential نهاية هذا ال neuron، ال nerve، وهذه مثلا نعتبره هنا ال muscle، okay، نسميه هذا ال neuromuscular junction. ال action potential نهايته وين موجوده؟ Neuron يعني يحتوي لنا ال impulse، نهايته موجوده بال nerve terminal، okay. نهايه ال neuron هذا ال nerve terminal، هذا الموجود بيناتهم space، synaptic space، وهذا موجود عليه ال muscle، ال another cell هي ال muscle. ال action potential ينتقل لنا from neuron to the muscle عن طريق neurotransmitter release، okay. ال action potential هنا راح يسوي لنا depolarization لل membrane، terminal membrane. يجي ال action potential، ال impulse راح يصير depolarization لل nerve terminal عن طريق ال calcium binding channel. هاي calcium فتحت، قلنا شلون هي عباره عن ال channelات الموجوده، عباره شلون هي بوابه تسمح بمرور بعض الايونات ويصير لها depolarization. شلون قلنا الصوديوم، البوتاسيوم، ال chloride channel ممكن يصير depolarization، ممكن يصير hyperpolarization، okay. فهاي اجاها ال impulse، اجى لل channel، راح تفتح لنا neurotransmitter، هاي يصير vesicle contain neurotransmitter، يفتح لنا هاي البوابات، يفتح تحرر لنا neurotransmitter، okay. Neurotransmitter هنا موجود ال acetylcholine، okay. واضحه اللي هنا وياي؟ Okay. Nerve impulse وصلنا، فتح لنا هاي البوابات، هاي ال vesicle calcium channel فتح لنا اياهم، release of neurotransmitter. هي هاي ال vesicle فتحت لنا neurotransmitter، حررت لنا neurotransmitter اللي هنا الموجود، ال neurotransmitter اللي هو acetylcholine. Acetylcholine تحرر لنا من ال presynaptic، يجي يرتبط وين ال receptor موجوده مالته؟ Postsynaptic. Postsynaptic، يجي يرتبط وياهم هنا. اذا كان هذا اللي هنا ال postsynaptic، هذا ال neurotransmitter يجي يرتبط، اذا كانت هاي هنا سوى لها depolarization راح يسميه excitatory neurotransmitter. راح يسوي لها depolarization، راح تتغير ال charge مالتها ويصير positive، okay، نسميه excitatory، محفزه. بينما اذا سوى لها hyperpolarization راح يصير negative ويصير away from ال hyperpolarization، راح يصير more negative، مو راح يصير near لل positive، ما راح يصير near لل equilibrium، راح يصير away from ال equilibrium، راح يصير بعيد عن التوازن الايوني مالتها، okay. يعتمد على ال neurotransmitter release ويجي يشتغل هنا. اذا اشتغل excitatory سميناها excitatory postsynaptic membrane. اذا صارت negative، inhibitory، سوى لها inhibition، يصير inhibitory neurotransmitter membrane. الفكره شنو؟ انه يجينا nerve impulse من ال nerve terminal ويصير لها stimulation، release of neurotransmitter، يصير على ال postsynaptic. Okay. هنا at the rest انه neurotransmitter release ما راح يلقى ال channel مفتوحه، okay، ان ال voltage gated calcium channel closed، ما راح يلقى ال voltage gated مفتوحه، ما راح يصير release لل neurotransmitter وما راح يتحرر neurotransmitter. بينما من يصير activation، يصير اكشن، احنا نريد ال neurotransmitter release ويعطينا الاكشن، يا اما excitatory يا اما inhibitory، راح ينفتح. واصل لنا ال nerve impulse، يصير release لل neurotransmitter عن طريق voltage gated calcium channel، راح تنفتح وراح يحرر لنا ال neurotransmitter. اللي هنا ال cell ايش راح يصير بيها؟ invagination، راح يصير exocytosis، انه راح يتحرر ال neurotransmitter outside the synaptic membrane، نسميها exo، يعني exo outer or external، okay؟ وتحرر لنا ال neurotransmitter. اجى ال neurotransmitter combine ويا ال postsynaptic membrane ويبدا يشتغل الاكشن مالته، okay؟ هنا من نفس الفكره، انه ال neurotransmitter نصنعه من ال cell body و release لل axon، يوصل لل axon terminal. وصل لل axon terminal، هنا هاي ال vesicle تحتوي لنا neurotransmitter، يصير action potential، يوصل لل impulse، exocytosis، release of neurotransmitter. ال neurotransmitter combine وال receptor موجوده له. كان ال effect مالته excitatory، سميناها excitatory postsynaptic membrane. كان ال effect مالته inhibitory، يعني excitatory راح يصير depolarization وتشتغل next cell، بينما ال inhibitory راح يصير hyperpolarization، راح يسويها inhibition، ما راح تشتغل ال cell اللي بعدها، okay؟ وال extra من ال neurotransmitter يا اما يصير degradation، هنا عندنا فد انزيم تحلله انه بال postsynaptic membrane، يا اما reuptake، يرجع تاخذه مره ثانيه لحد ما يصير active. شلون هاي هسه ال vesicle فارغه، clear، ما بيها neurotransmitter، ترجع تصنع neurotransmitter اللي راح يرجع لنا reuptake يصير لها، ترجع تصنع لنا vesicle مليانه ال neurotransmitter. Okay, as the action potential in the presynaptic cell causes calcium channel to open and influx of calcium into presynaptic terminal causes neurotransmitter to release, which is stored in synaptic vesicle to be released by exocytosis. طلع لنا ال neurotransmitter، هسه ما نعرف ال neurotransmitter، ممكن excitatory وممكن inhibitory. Diffuse across the synaptic cleft, bind to the receptor on synaptic postsynaptic membrane, produce change in membrane potential. This change in membrane either excitatory or inhibitory, depending on the nature of neurotransmitter release from synaptic nerve terminal. Opening of ion channel often produce either depolarization the inside، راح ال effect مالته على ال postsynaptic membrane. Inside postsynaptic membrane سميناها excitatory اذا صار لها depolarization، و inhibitory اذا صارت hyperpolarization. If neurotransmitter is excitatory is causes depolarization of postsynaptic, either inhibitory causes hyperpolarization. Electrical impulse، انه ال chemical impulse تكون قلنا هي unidirection مو bidirection. واضحه هاي الفكره؟ شنو؟ واضح؟ واضح. عفوا دكتورة. نعم. زين، هو هسه هذا ال synapse اللي يصير بداخل ال ganglia؟ وين؟ داخل من؟ داخل ال ganglia. يا ganglia؟ ال ganglia part من ال autonomic nervous system. هو هذا ال nerve ال impulse، شلون هسه واحد يريد يتحرك، يعني انا قاعده هسه وساكته، شلون اريد اتحرك؟ افكر بدماغي ان انا اريد اتحرك، اريد امشي، اريد مثلا اجتني سياره وانا ما اقدر اعكس ال direction مالتي، يجيني فد nerve impulse من ال brain يروح لل spinal cord، بعدين يجي لل muscle، لل effector organ. ال muscle راح تتحرك يا اما بهذا ال direction يا اما بهذا ال direction، okay؟ على مود يجيها ال impulse اللي هي انت قاعد وساكت، منين راح يجيك ال impulse؟ مو صحيح؟ يصير thought، يصير brain effect، okay؟ فجاي يجينا impulse من ال neuronal، جاي يوصل لل muscle. لهذا ال impulse واصل لنا من ال brain اساسا، ويبدي يصير لنا ال stimulation على ال effector organ اللي هي peripheral، ممكن تكون muscle، ممكن تكون gland، ممكن هنا gland يصير عليها effect. شلون هسه مثلا واحد ال tear مثلا يصير لها nerve impulse وصار عندنا secretion of gland، secretion of tear، secretion of saliva، secretion of mucous membrane، فيجيها nerve stimulation، على اساسه يصير ال secretion او على اساسه يصير ال action، okay؟ فهذا ال nerve، اكثر ال nerve هي تحتاج انه هذا nerve stimulation to be involved. هسه نجي نعرف شنو هي، من هي ال excitatory ومن هي ال inhibitory neurotransmitter، okay؟ If the membrane potential is depolarized and brought، شنو معنى depolarization؟ راح يصير negative لو positive؟ Positive. Positive. Positive لوين يوصل؟ لوين يوصل ال membrane potential؟ لحد يا رقم؟ موجب 5. موجب ايش قد؟ 35. Positive 35، okay. راح يصير closer to the threshold. ال threshold ايش قد قلنا يوصل له؟ سالب 55. 5. سالب 55، okay، or to the threshold، then this called excitatory postsynaptic membrane. راح يصير depolarization. For example، if the sodium channel enter the cell، دخل لنا الصوديوم، راح يصير inside the cell more positive and the resting membrane potential من راح يوصل لنا من ال minus 70 closer لل threshold اللي هي minus 55. قلنا كل سالب كل ما يكبر تقل قيمته، 70 اقل من ال 55، راح يوصل لل threshold، okay. وصل لل threshold، وصل لل firing level، راح يصير action potential. If the membrane potential hyperpolarize، hyperpolarize شنو معناها؟ Positive لو negative؟ Negative. More negative. More negative. احنا ال negative يوصل لنا تقريبا قلنا هي 70 او minus 9، يعني هذا راح يصير more negative، okay، اقل من ال resting membrane and move farther away from resting membrane or farther away from the threshold. راح يصير بعيد عن ال threshold، شو راح نسميه؟ Inhibitory post synaptic potential. مثل من يا اما يدخل لنا البوتاسيوم، البوتاسيوم leave out، or يدخل لنا more negative ion اللي هو chloride enter the cell، the inside become more negative and the resting membrane من minus 70 away from threshold ممكن يوصل ل minus 90، making the cell less likely to reach the threshold. يعني لو مهما يكون ال stimuli ما راح تقدر توصل لل threshold لان هذا inhibitor. ال example علينا، الامثله مثل ال excitatory هي ال post synaptic تكون excitatory اللي هي acetylcholine، norepinephrine، epinephrine، dopamine، glutamate. كلش مهم نعرف ال glutamate وال serotonin. بالضبط هسه اذا واحد عصبي وشي مثل الواحد قاعد وساكت، يعني اذا واحد دائما متنرفز وشي، هذا دائما يعني يحب يدور شغل. ال epinephrine، noradrenaline، dopamine، ذول كلهم يحبون يدورون شغل، دائما عصبي. هذا العصبي ما قاعد يسكت، دائما يدور اكو حركه، اكو شغل، شيء هيك هذا. والاكثر example عليها ال glutamate، okay. بينما ال inhibitory neurotransmitter راح يكون خامد due to hyperpolarization or opening of chloride channel. ال example عليها اللي هو GABA، gamma amino butyric acid or glycine. دول اثنيناتهم inhibitory. يعني ال brain اذا مثلا واحد هسه جاي يفكر، يريد يدرس، يريد ينام، يريد يعني عنده فد thought، ال GABA هذا inhibition الي يوقف اي تفكير عنده، يظل دائما inhibition. بينما ال norepinephrine وال acetylcholine، glutamate، لا، ذولاك stimulation، يعني activity، دائما يسوي excitatory stimuli. بينما ال GABA وال glycine لا، inhibitory. نوضح الفكرة مالت الهاي. قلنا ال presynaptic، synaptic membrane، post synaptic. ال presynaptic release neurotransmitter، neurotransmitter سوى لنا depolarization، فتح لنا ال sodium channel، صار excitatory وصار near ال threshold، ابتعد من ال threshold، وصل يوصل لل depolarization level. بينما ال inhibitory يفتح لنا ال chloride channel or leave of potassium، ويصير لنا negative، راح يصير away from، شوف بعيد عن ال threshold level، okay، راح يصير more negative. نفس الحاله هنا هذه depolarization وصل لل threshold، بينما hyperpolarization away from the threshold or resting membrane. Action potential is not produced at synapse. ليش ما يصير بال synapse؟ هو من ال presynaptic يتحول لنا لل post synaptic due to first change in membrane potential is conduct electronically local graded response. يعني راح يصير هو local ويبدي يتقوى، يتجمع لحد ما يصير انه يصير action potential. ال membrane threshold is lower at the axon hillock، يعني مو احنا جاي نشتغل بال axonal terminal مو بال axonal hillocks. Action potential will be generated، شو وقت يصير؟ هو بالبدايه قلنا local graded، بعدين يتجمع اذا صار summation، لان هو local summation of all input to the cell causes membrane potential to reach the threshold. من يوصل لل threshold صار action potential، بس جوا ال threshold نسميه local potential. نحكي على neurotransmitter. شنو هي ال neurotransmitter؟ شنو هي طبيعة عملها؟ Neurotransmitter are signal molecules that are released from neuron. من اسمها neurotransmitter، من ال neuron، depending on location of a neuron and type of effector or target cell that's acting on it that allow the transmission of signal from one neuron to the next across the synapses. مثل ما قلنا انه ال synapses وسيلة اتصال from neuron to the Okay. Neurotransmitter function by changing permeability of the cell membrane to various ion. أكثر شيء هو الصوديوم والبوتاسيوم. If the excess of sodium ion flow the nerve cell, the impulse generated. If potassium excess flow out, the impulse is inhibited. قلنا هذا excitatory وهذا inhibitory. Okay. ال neurotransmitter classify either تكون amino acid that ماخذينها بال biochemistry. ال amino acid ممكن تكون glutamate، واحد من عندهم اللي هو excitatory، ال aspartate، ممكن تكون ال GABA وال glycine، هم دول اثنيناتهم ال inhibitor neurotransmitter. Okay، ممكن تكون monoamine اللي هي catecholamine، اللي ال norepinephrine، dopamine، ال epinephrine. ممكن تكون indoleamine اللي هي السيروتونين. ممكن تكون gaseous، nitric oxide. شلون هاي؟ Nitric oxide يعتبر vasodilator gaseous agent. وممكن تكون carbon monoxide، كربون احادي الاكسجين. ممكن تكون acetylcholine اللي هي نفسيتها اللي اخذتوا انتوا ال autonomic، مو صحيح؟ الو؟ لا دكتورة. ال autonomic nervous system. اسم ال nerve ending مالتها شو نسميها؟ وال epinephrine شو نسميها؟ Neurotransmitter divided into two groups depending on rate of action. ممكن تكون small molecule، ممكن تكون neuropeptide. من اسمها هي neurotransmitter، اكيد لها علاقه في شيء بال neuro. عندنا ال acetylcholine، ممكن الامين ذكرناهم، ممكن amino acid، وممكن nitric oxide. بينما neuropeptide ما راح تعمل يعني neurotransmitter ويجي يقعد على ال receptor اللي هي small molecule. هذا راح تحتاج second particle او second molecule acting on DNA or through second messenger، يعني مو direct pathway يجي الهرمون او ال neurotransmitter ويقعد على ال receptor ويستغل الاكشن مالته. لا، راح يصير فد process ثانيه، يعني نسميه second messenger، يعني ناقل ثاني وسطي، او ممكن تعتمد خلال DNA change تسوي لنا اياها. مثل من اللي هي عندنا ال opioid، ال pethidine وجماعه المخدرات، او ممكن تكون peptide. ممكن اكثر شيء ال neuropeptide تعتمد على ال neurotransmitter اللي هي ال hypothalamic، الهرمون بصوره عامه، okay، اللي هي thyroid releasing hormone، gonadotropin releasing hormone، وممكن pituitary peptide. The substance must be synthesized in a presynaptic cell and the substance must be released by presynaptic cell on stimulation. And this substance apply, if apply exogenous to the postsynaptic membrane at physiological concentration, the response of postsynaptic mimic. يعني مثل هسه احنا مصنعين علاج مثل epinephrine، مو صحيح؟ ادرينالين مصنعينه. لازم هذا يجي at the same physiological concentration يلا يعطينا ال effect مالته، حتى يكون excitatory او يكون inhibitory. هاي الغايه منه، لازم يكون مصنع بال presynaptic، ومن يجي يشتغل على ال postsynaptic لازم يكون at physiological concentration يلا يعطينا ال effect المشابه. Neuropeptide، صنع على ال neurotransmitter واخذته وصار لنا release وجا اشتغل على ال receptor على ال postsynaptic، تزايد من عنده وين يروح؟ Okay، المصير مالته شنو هو؟ يا اما neuropeptide يصير له diffusion، يروح diffusion بال blood، او ممكن يكون enzymatic hydrolysis. قلنا اكو فد انزيم بال synaptic membrane، اكو فد انزيم سوينا degradation، هذا الفائض عن الحاجه. وممكن هاي ال small molecule يا اما يصير لها diffusion او ممكن enzymatic hydrolysis وممكن reuptake. اذا تتذكرون شفنا من ساعه انه هذه يصير reuptake ويصير لها بال presynapse تصنع لنا vesicle جديده، وممكن يرتبط على ال receptor ويصير لها degradation. من هي ال excitatory neurotransmitter ومن هي ال inhibitory neurotransmitter؟ ذكرناهم من ساعة، بس هسه نحكي عليهم detail. Excitatory neurotransmitter اللي هو one and most important one اللي هو glutamate. About 75% of all excitatory neurotransmitter هو glutamate، okay؟ وين موجود؟ بال brain. Most common neurotransmitter in brain, release in cerebral cortex, brain stem and involved in learning and memory, called glutamic acid. قبل كانوا يستخدمون اذا يعني مثلا الناس عندهم امتحانات، شلون هسه الطلاب عندهم امتحانات مثلكم، بس ياخذونه as stimulatory، يعني يظل ما ينام، يظل دائما قاعد هذا بس على مود يقرا. بس هو هذا اصلا ال effect مالته يسوي tachycardia، ممكن يسوي death، يعني قد ما يصير stimulation excitatory، okay؟ يبقى for learning and memory، ياخذونه على مود يسكتون. ال aspartate similar to glutamate but found in spinal cord for excitatory، نسميه aspartic acid. ال inhibitory neurotransmitter اللي هو ال GABA، ال main important one، ال brain, release in thalamus, hypothalamus, cerebellum and occipital lobe وال retina. ال GABA بكل اماكن، وين ما موجود inhibitor هو ال GABA موجود. While glycine is the simplest amino acid and most inhibitory in spinal cord, also released in the brain and retina. إذا نريد نقول من ال excitatory neurotransmitter بال spinal cord، من ال excitatory neurotransmitter بال spinal cord؟ ال aspartate. Aspartate. While the inhibitory neurotransmitter in spinal cord؟ Glycine. Glycine. Okay. ال main inhibitory؟ ال GABA. GABA. Main excitatory؟ Glutamate. Glutamate. Okay. نحكي على ال important one اللي هو acetylcholine. قلنا هو منو ال nerve ending مالته؟ شو نسميه ال acetylcholine؟ Cholinergic، adrenergic، سامعين به لو ما سامعين به؟ لا دكتورة، بعدنا ما ماخذينها بال neurophysiology. ها، okay. Acetylcholine is the first neurotransmitter discovered. It is responsible for much of stimulation of muscle, including muscle of GIT. GIT هم ما ماخذينه؟ لا، اخذناه دكتور. Okay، يعني بصورة عامة ال autonomic nervous system اللي هي اما sympathetic اما parasympathetic. Parasympathetic، ال sympathetic هو مسؤول عنها adrenaline and noradrenaline، adrenergic and noradrenergic، اللي هي شكو شيء activity، بالضبط شلون واحد عصبي يريد دائما يشتغل، يريد دائما يتحرك. بينما ال parasympathetic اللي هو ال acetylcholine او ال cholinergic نسميها، okay؟ هذا شلون واحد ياكل وينام بس ما يدري بالدنيا، okay؟ يعني دائما rest and digest. ال GIT ال main hormone مسؤول عليها او neurotransmitter مسؤول عليها هو ال acetylcholine. بينما ال heart activity، صحيح اكو فد balance بين sympathetic and parasympathetic بال heart، يعني الادرينالين يسوي لنا tachycardia، بينما ال acetylcholine يسوي لنا bradycardia. اكو فد balance بيناتهم، بس ال main responsible one هو ال acetylcholine بال GIT. It is found in sensory neuron and autonomic nervous system and has part of schedule REM dreaming sleep. بال sleep، مو عندنا احنا هسه حياتنا ال life cycle مالتنا يا اما day time يا اما sleep. ال sleep اكو بيها فد stage ات، انه هو واحد من عندهم ال REM stage وال non REM stage، يعني rapid eye movement تبدي لحد ما يوصل واحد light sleep لحد ما يوصل deep sleep. يوصل لل deep sleep معناها راح يبدي يصير dreaming، يبدي يحلم. انه يوصل واحد، يعني مثل مرات واحد ينام ل10 دقائق يقول ايه انا ارتاحت بها هاي، فهاي ممكن يوصل لل deep dream، okay؟ لل deep sleeping هاي، فهو مسؤول عليها بال acetylcholine. Acetylcholine is transmitted within cholinergic pathway that are concentrated mainly in specific region of brain thought to be involved in cognitive function, especially memory. مسؤول عن الذكاء، مسؤول عن انه واحد يقدر عقله يدي يشتغل وشي هيك، ال memory وال cognitive function. Severe damage to this pathway is responsible for Alzheimer disease. يعني اذا صار عندنا destruction لل nucleus او لل pathway المسؤول عن ال acetylcholine راح يصير عندنا Alzheimer disease، okay؟ The plant poison curare causing paralysis by blocking the عندنا فد نوع من الاعشاب او النباتات. موجودة دائما بالمناطق الريفية ونباتات سامة، ودائما هاي تشوفونها مثل بنداوم ان شاء الله تتخرجون تصيرون rotator، تشوفونها بالطوارئ انه اطفال يا باش ماخذ من الاعشاب من الحديقة وماكلهن، يعني يصير عنده دائما ما يتحرك، مشنج مشنج ويابس، خشبه صاير، okay؟ راح يصير عنده muscle paralysis، يعني راح يصير انه هي هاي شنو غاية الفكرة مالتها؟ انه يصير block لل receptor موجود على ال acetylcholine. ال acetylcholine قلنا انه راح يوصل لنا ال nerve impulse لل muscle ويصير muscle contraction، okay؟ هذا راح يصير nerve impulse يوقف، يصير له inhibition، ما راح توصل لل muscle. ال block لهذا ال acetylcholine receptor يصير لنا muscle paralysis، ما راح تتحرك ال muscle. Plant poison curare causes paralysis by blocking the acetylcholine receptor site of the muscle site. The well-known poison botulinum work by preventing the vesicle in the axon end release of acetylcholine causes paralysis. سامعين بال botulism toxin؟ botulism سامعين بيه؟ كلش كمان هسه جاي نستخدمه. الو، botulism هو نفسية البوتوكس جاي نستخدمه، انه يسوي muscle paralysis، ما راح يصير muscle contraction، راح يصير muscle paralysis. هي ال muscle ما راح تتقلص، فما راح تطلع لنا هذه ال contraction وال face wrinkle، ما راح تبين لنا التجاعيد هذه. okay، نفس الفكرة مالتها. okay، acetylcholine bind to specific type receptor، either nicotinic or muscarinic receptor. عندنا receptor ات اثنين، واحد نسميه nicotinic receptor، nicotinic من جماعة التبغ وهيك شيء، وال muscarinic receptor. ال peripheral nervous system، acetylcholine is the sole neurotransmitter used by somatic، من اسمه peripheral somatic nervous system. At neuromuscular junction، acetylcholine binding to the nicotinic receptor على skeletal muscle causes excitatory، معناها يصير contraction لل skeletal muscle. هذا ال normal pathway، انه يجي ال acetylcholine يقعد لنا على ال receptor مالته، يصير stimulation لل muscle، راح يوصل ال action potential، يصير لنا muscle contraction، okay؟ بينما بال autonomic nervous system، release by all neuron at the ganglion bind to the nicotinic receptor. ال autonomic nervous system ما يجي direct يجي يقعد على ال receptor، اكو فد حلقة توصل بيناتهم نسميها ال ganglion، يا اما preganglionic يا اما postganglionic، okay؟ فكل واحد له فد role معين انه يبدو وين ال nucleus تبدا تشتغل مالتهم بال autonomic nervous system، تاخذونها ب detail ان شاء الله. At the binding to the nicotinic receptor post ganglionic neuron, it also released by neurotransmitter ganglionic and bind with muscarinic receptor. Autonomic nervous system يا اما nicotinic يا اما muscarinic، وال muscarinic موجودة بال heart وال smooth muscle وال gland، بينما ال nicotinic موجودة بال neuromuscular junction وموجودة بال postganglionic neuron. يشتغل لنا على ال heart muscarinic receptor، okay؟ In general, the nicotinic receptor excitatory، بينما ال muscarinic receptor inhibitory. Botox derived from botulinum toxin، neurotoxin، هو الاساس مالته انه هو neurotoxin، فد مادة سميه للاعصاب، okay؟ قبل كانوا يستخدمونه من الناس اللي ياكلون الاكل بارد، الاكل الجامد هذا، فيصير عنده بكتيريا اسمها Clostridium بكتيريا، يسوي لنا food poisoning، تسمم غذائي يصير لنا على اساسه، فيصير عندهم ينشل جسمه كله، يصير ماكو muscle contraction، ويبقى يعني على اساسه ممكن يصير respiratory muscle paralysis وتوقف ال respiratory muscle، ويمكن يصير death على اساس هذا، okay؟ ال mechanism of action مالت البوتوكس ال botulism شنو راح يصير؟ Toxin block release of acetylcholine neurotransmitter to the muscle cause muscle paralysis. راح يبدي يقعد ال toxin يجي يقعد بمكان ال acetylcholine، ما راح يبدي يقعد بال receptor، ويصير انه muscle blocking، يصير muscle paralysis، ما راح تبدا تشتغل. شافوها الفائدة تفيدنا cosmetically، okay؟ انه الواحد يصير عنده هاي ال wrinkle، facial wrinkle for cosmetic purpose، يصير عندنا line اللي تبدي علامات العمر، فشافوها انه ممكن تاثر، نقلل من عند هذا، انه هذا سبب هي normal muscle contraction، راح ننطي البوتوكس راح يصير muscle paralysis وراح تبين cosmetically اكثر، فاستفادوا من عنده بهذا الشغل، okay؟ Botulinum toxin bind to the presynaptic membrane at neuromuscular junction, enter neuron, and then component of toxin interfere with the release of neurotransmitter. No release of neurotransmitter, no acetylcholine, no muscle contraction. هو هذا اللي يردونه حاليا. Okay، فهاي pre toxin injection، هذه post botox injection. Okay، لذلك اذا انحقن بالاماكن الخطا ممكن يصير لنا paralysis، وممكن يسوي لنا مثلا اذا على ال eye، قريب على ال eye، ممكن يصير لنا eye drop، وممكن يصير deformity، التشوه هذه، ولحد ما يقضي ال course مالته، يعني ممكن تكون لحد ما تنتهي ال duration مالت البوتوكس، يلا يعني ما يصير لها بعد علاج لحد ما ينفذ من الجسم يلا. Okay، هذه اول محاضرة خلصت، ان شاء الله rest 10 دقائق ونكمل الثاني. Okay.